Nyowe Ray-G arugire kuriya yakora ekyeshongoro kyangye ntakukimanya. Ti nyecwera omu ngaro omugango mindi mindi aah mindi yangye aah ncwera omu ngaro ona nohura ntakure ngu it is the same. Temunteeka mu bintu byammwe Muzafaru. 48 hours okuba yaizire akansaba okusaasirwa nkamusaasira akaihayo ekyeshongoro ekyo in 48 hours yaaba atakiihireyo ekiraagarukemu ekiraagarukeho nituza kwesotinga. Ensonga ahabw'enki ndi Vale Music ahabw'okuba niinye namba emwe, namba ibiri, namba ishatu, namba ina. Aba Nikiri niba namba itaano, mukaaga, mushanju. Nibanyeta Nikiri Kembo the western champion the true. All right, yes, I'm calling me. I think this time myself, Benny Sparks, and one Savage on it. Yes, it's a Thursday, and being a Thursday, into your rooftop for the jam session. Kandi ombanta ba checking in, nyina hano mwami Nick Lee Kembo, yes, nyanjero mugango. Then nyina hano mojo wanje, Kache Katyo, aka Vale Music in the house. Nibakuba nibatugambira, so Vale twakwakira so. Naanye naabakiira. So jam session wagireeba ota? Nk'oku wagireeba. Wagira mukabikona twagireba. Iwe wagireeba ota? Kwenyine naanye nikwo nagireeba. Alright, mwami Nick Lee, jam session wagireeba ota so far? Mazima it is a nice one. It's a nice idea and it is my first time to be here. Konka nanye nagikunda seriously. Nigo mazima. So Ninza kutandikira aha mwami Vale Music. Vale Music imwe na Nick Lee mwineho something in common like haine engyera ei muriyo nimupuringa back and forth industry nimuza kuhurira complaints okwo okwo enyima okwe from the other artists kugira ngu Vale Music we are starting with you by the way banza ohereze amabaati akashongoro kawe aka kakye kakye oh let me tell you. Nk'okwa buriijo n'akasheshe oba n'omwazi oraavuna otekwa kuguma. Let me teach you in this love tit for tat has never been a fair play. Alright, so Vana Music nibagira ngu some guys nibagira ngu nowe nobarengeza omu byeshongoro somehow. Eh, nimbarengyeza as long as wateekateeka ngu ninkurengyeza nikimanyisa ngu ninkurengyeza. Why is that? Ahabw'enki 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 orikukitwara? Nagira ngu as long as wateekateeka which means ori owateekateeka is the one you are supposed to ask why that not me. So omwami Nikiri, Nikiri niiwe nikya kimwe you are pulling back and forth with some people what's wrong? Wagamba aha kintu kyawe na Ray G what happened byona making a news? No, akyangye na Ray G it is something different eh? Nomanya Nikiri ninye muntu atwire nayendeza music ya Western Uganda kukurakurana eh? And I've always loved that unity in between we artists. Nyowe Ray G arugire kuriya yakora ekyeshongoro kyangye ntakukimanya. Timu Ekyeshongoro ekyeshongoro yokamanya ngu ekyeshongoro wakugira ngu nekyawe niki ekitekinga ku like lyrics, rhythm byona ekyatekingire omu byawe. No he stole my lily, my rhythm. Ekyeshongoro kyona it's all about rhythm. Ah baza tuhereze evidence abantu bakimanye kugira because totakumara kugamba ekyeshongoro kyawe kigira kita kye kigira. Nti nyecwera omu ngaro omugango aah ncwera omu ngaro mindi mindi mi mindi yangye okitegeera haine eky'okwahuraho aho nyecwera omu ngaro omugango mindi mindi aah mindi yangye aah ncwera omu ngaro ona nohurira ntakureba ngu it is the same eh. So mwami Nikiri ati akarima ngu ekyo kashabe kikabe ekitine buzibu azurunga ase omuntu owakyo. Temunteeka mu bintu byammwe Muzafaru. Nikiri ekintu ekyo okaba okiineho enshonga enshobe erugire nkahi? Enshonga nyowe enshonga nyowe tingiine n'okugira ngu abeshongozi ba Western Uganda abamwe baine eitima kandi bainemu okugira tibakwenda kwikiriza ngu music it's all about cooperation. Omuntu nomara nogyenda oyereeba nti ori muhango munonga to the extent nti haine n'ebintu ebimwe ebi otakwenda kukora. Bakyenga Shiba akaba akareeba ekyeshongoro kya kya ekya eky'oguy ogu akora aha radio nibamweta ogu MC owa aa no MC wa NTV sort of. Akora ku N oyo yakuba birimu abayaya ani oyo Kristo Panda kozi kyoyine omumanya Shiba akareba ngu ekyeshongoro nakyetenga konka areba Kristo Panda kiri ahansi ahariwe konka he she went for him. Sorry obe na Ray G abanze aku approaching. That was the only thing. Hati nikyo kugira ngu Ray G akozire enshobi he would have approached me. Akangira ati, Nick Lee, ekyeshongoro kyawe ky'omugango mazima nikinshemeza nikinkorera. Can we do a remix? Oba nobaasa kumpereza orusha nyowe nkikoremu nka nyowe nyenka? It is okay. Me, I, I couldn't have any problem with that. Wakireeba? Konka iwe na Ray G, iwe na Ray G, kuruga enyima mutwire muri aha good terms. We are not in good terms because me, I don't always support someone who doesn't support other fellows. I don't love someone who doesn't love his fellow musicians, who doesn't unite with them. Nyo ati nk'oku wandeeba na Vale nobasa kugira ngu tuzaarwe hamwe na n'abeshongozi abandi that's how we move on because we know each other. Nk'aba Kampala oku okubareeba eriizooba noshanga Levixone ari aha aine Kenzo aine Sheebah boona bari aho nibagaaniira ekyo ekitari akayaayi ako. Ah, busaara reka kumweta akayaayi. No, it, this is a disclaimer guys, views na opinions ezirikuheerezibwa Ankole Media tiziitu nk'abantu kwiyonereza abantu abu tuba twine. So, omwami Vale Music. Omanyiza ngu oine abantu abokutiina nk'abantu. No, tikutiina just like I'm trying to be media friendly. Ekyagambisa ebyo byona nikiha? No, ndi media friendly ebintu ebitukuteekayo. Hati reka nkubuuze. Ebintu ebitukuteekayo nibi biine okuba biri media friendly kugira ngu tihabamu any abusive language or sort. So, uh, Omwami, iwe warabwireho something like that before? Eh? Kyarakubiire ekintu nk'ekyo before? Like okuba oine oruhimba rwawe then someone who maybe aine eiziina omu industry ninga shi ataryiine okahurira ayenda kukireetwa omu rubaju. Nyowe nyine ekizibu kimwe ninyeshongora munonga n'okurengaho kuteekateeka. So boona boona noreeba. Kigumire kunkopa, ninyeshongora ekyeshongoro kimwe kirimu styles munaana. Tokubaasa kukopa noza kuhendeka. So omwami Nikiri, iwe watugambira ngu iwe na Ray G mutwe mutari on good terms. Kandi ninyesiga because Nikiri ninteekateeka iwe na Ray G mwine obwire buri mutureba nitubareeba nka ba elders like Nikiri tori waati not so na Ray G ti waati. Kandi nitwe abantu abu tuku expectinga kuba nimutu inspiringa ninga shi mu inspiringa like the next generation, the next Western Uganda music generation. Now What do you make of that? What are your remarks regarding something like that? So can I first ask you, turi aha interview eh? Yes. Noyenda kuhurira ebyokwenda nkugambire ninga noyenda kuhurira ebyokwenda We are asking for the people. Nimbuuriza abantu millions and millions of people behind the camera. So will you let me express what I'm feeling and what I'm, as, what I'm supposed to tell you? Understand? So ahabw'enki nakugira ngu akayaya ako wareeba ngu n'eky'amaani eh? Iwe nyowe ati owakigamba tinakitiina hati ou nakigambira wakitiina you know I've told you this me I'm someone who is supportive. Hati omugyenzi omufu yamara kwanga kutiina kufa, iwe omuziiki notiina ota kumuziika? Eki na wakireeba so eki nanyenda kukugambira Nyowe ninye mweshongozi akunda abeshongozi batahi bangye. Era waza nyowe okukugambira amazima iwe nobasa kureba ngu nyowe munyineho obuzibu oba we are in chaos no nyowe nimwendeza because nomweshongozi w'orunyankore kandi na na nakuteeka wakyenga eh konka kungaruka enyima eh nyowe nimunenyaho ekintu kimwe enkwataganisa mbi aha beshongozi batahi beye eh kandi na n'obutendeza beshongozi batahi beye ahabw'okuba ku ogire ngu abaire nayendeza ku areebire akeshongoro k'omugango akareeba ngu ni karungi eh akabaire nampikirira agira ati tukore tuta either tukore collabo oba okandekyere nanye nkakoramu nka tureebe oku turakikora wakireeba kwonka we ahabw'okugira ngu we nayereeba ngu aine amagyezi maingi kandi atakumanya ngu nagaha gari amagyezi makye, we yaagira ngu kaagyende akore ekyeshongo the same the rhythm chorus nk'eyangye akiteeke omu bantu then ekyangye ahabw'okugira ngu abaire naareeba kiine amaani yaagira ngu kasiizinge aha maani agu kiine wakyenga kandi atakumanya nti ou Mukama ashambiriire. Eriizooba nibwo naareeba oriya Tamale Junior yaagira ati nyowe nkagyezaho kuteera Alien Skin okumara ebiro mushanju yandemerera. Naagira ngu omuntu w'omugisha gweye na waagyezaho kumuteera naarema. Mbwenu ekyeshongoro kyaba kiri blessed iwe n'oku waakuba orurwaire orikwereeba ngu ori kabaka eh na waagyezaho kukiteera kyo kyonka nikiza kukuteera kandi nooronda n'okutoora naakuburira. So ka tube tukurugireho kakye omwami ebya Nick Lee tibikuhwayo bantu mwe. So Omwami Vale abantu niba complaininga ngu okachenjinga style is that something like no tryinga kuba versatile ninga iwe nokiramu obuzibu bwona because people nibagira ngu oku watandikire style eyi wiziremu then you later on you change. But is it a complaint? Are they complaining? So people are complaining. Because I'm speaking for millions of people. Why are they complaining? They loved the first style. It's like it's like But it was also created by me. So it means I'm also the first person, also the other person that can create another one. Abantu kurugiirira oku bakigamba at first ku baagiire n'ebya whom are you baatandika kugira ngu nookora ebyeshongoro by'okukora mu TikTok challenges. Is that true? Ninkora eki nkwenda tinonkora eki akwenda. Nyowe ndi nka Museveni nindeberera family yangye. Loadingire 48 hours okuba yaizire akansaba okusaasirwa nkamusaasira akaihayo ekyeshongoro ekyo in 48 hours yaaba atakiihireyo ekiraagarukemu ekiraagarukeho nituza kwesotinga nk'abakuru anti nibagira ngu we leave the issues of the generals to the generals abo abakwenda kwetaasya omu nshonga zangye na Ray G nimbashaba mugaruke aha rubaju haza mubiturekyere ahabw'okuba we wabaire naagira ngu akikozire arikukimanya ngu nambaasa kandi yaashanga nanye nimubaasa mbwenu batureke twetware. So ladies and gentlemen, yes sir, kimwe bibiri to the fans Mwami Fire Music, kimwe bibiri to the fans. What? Kimwe bibiri to the fans ba concluding kuri aba fans bawe. Ah, mbeshongorere. Bazo bakuru, se kimwe bibiri sibura ba. Okay. Greetings ladies and gentlemen, I'm the so-called Valley Music. Enshonga ahabw'enki ndi Valley Music, ahabw'okuba ninye namba emwe, namba ibiri, namba ishatu, namba ina. Abanikire ni ba namba itaano, mukaaga, mushanju. Namba emwe mpaka ahari ina niinye. Yeah, that is why I'm called Valley Music. Ninye kakye kakye w'omwayi amaanyi mangi, so nice, kwine omuri itaano kibe ah ah. So Omwami Nikili, so ebyo nibyo byawe na Ray G. Now to the fans right now. We have a lot of plans because na n'eki ekigiire kwiziramu cause nyine schedule yangye nyine plan yangye nyine oku noomanya ebyangye nimbitambuza mpora mpora nimba niimanya oku mbiplaningire kwonka he aiziremu ka mbwenu we eki abaire abazire akikozire because he wanted to disorganize my mind ahabw'okuba yabaire naareeba I've been areebire ngu niinye omweshongozi atwire ari calm atakunda by'entaro atakwenyigira mu yaayenda ngu abanze andisorganizinge my mind anyihe ahari ekyo kyenyine eki mbaire ndiho agire ahi yanteeka but it's okay akozire eky'amaani kwonka eki akozire nanye ninza kukimukorera. So Twenda kureeba who is who. Siibura ba fans baawe. Hati hati obu bakugira ngu King ayibire champion obwe nikiba nikiba nikyoreka obunafu bwa King. Ah, siibura ba fans entaro tizazigarukira another day. Kimwe the fans. Nyecwera omu ngaro omugango ah, ncwera omu ngaro nibanyeta Nick Kembo the western champion the true western champion nimbakunda munonga rukundo egumeho. Music ya western Uganda to the top one love. Yo, sinabandi bada Sparks nabangina Savage Kamila. See you next time when you see me. Right.